Estamos en un concierto de Marlara. No la con- Who is Marlara? No, nos van a poner así sus errores. ¡No sabemos una! 2, 3. El coro. Sí. Ahí va, ya se ¿Qué hiciste? Cuéntanos. Me duele la rodilla. Vlog, somos unas hambriadas, entonces vamos a ir a comer ¡Por pizzas. Hola vlog, estamos en Pizza Uno. Esperando 40 minutos O 50. o 50 para que nos den una fucking pizza. Pero abre 24 horas. Dicen que vale la pena, Quiero realmente saber si realmente vale la pena. así que vamos a ver qué pedo. Vámonos a subir así. Pero a Ani no le gusta. ¡Ay, mi chichi!